香格朗巴沙拉玛区，这里是华人聚集的地方。这里的华人被俗称万丹华人，他们与本地人的生活已经融入在一起。虽然如此，当地华人每年还是一样庆祝农历新年，不过是以简单的方式来庆祝。通常新年前一个星期，家家户户都会开始清理供奉祖先的香炉。此外，民众也有互相帮助的美德。Kita minta bantuan kepada orang-orang yang mampu, memberikan kepada orang-orang yang tidak mampu. Dalam rangka menyambut Imlek. Disebutnya Al Sesengan atau Hari Persaudaraan. Nah, satu minggu kan selalu Imlek dan juga perlu diketahui juga kalau yang punya abu leluhur di rumah membersihkan meja abunya itu sebelum tanggal 24 harus sudah selesai. 每个人都期待新一年能够带来新希望，李琦也不例外。在织沙达尼河当船夫的他，非常期望阖家安康，更不忘祈求上天能够赐福于他。Ya, kalau Imlek itu berkahnya banyak. Ya, seperti keluarga minta sehat, nah sembahyang, gitu. Nah, harapan buat di tahun baru Imlek ini, ya mungkin depannya menjadi yang lebih baik, banyak rezeki, ya seperti itu dah. 新一年新气象。希望大家和乐融融，以欢乐心迎接和平年。大爱新闻综合报道。